En las montañas cercanas a mi comunidad llegan todos los años unos animales asombrosos que viajan desde Estados Unidos y Canadá por más de 4.000 kilómetros para pasar el invierno en un lugar muy especial de nuestros bosques. ¿Alcanzas a ver este misterioso animal? Ahí está. Qué pequeñito para semejante viaje, ¿no crees? Se trata de la mariposa monarca. Todas estas que ves son las bisnietas de aquellas que estuvieron aquí el año pasado. Llegan sin haber venido nunca antes. No se conocen muy bien cómo saben a dónde llegar, pero se cree que esa brújula tan especial se va heredando de padres a hijos. ¿Ves ese árbol? Es un muyamel. Ahora míralo así. ¿Qué te imaginas que pasa ahí? Y en cada uno de esos manchones hay miles de mariposas. Se agrupan todas para poder conservar el calor, ya que cuando está nublado puede hacer mucho frío. Apenas sale el sol y todas se echan a volar, pintándolo todo de naranja. Vuelan para buscar agua y comida. Ellas se alimentan del algodoncillo, que es una flor que tiene un veneno muy fuerte, que solo aguantan estas mariposas. Cuando lo comen, sueltan un olor tan feo que a ningún animal les dan ganas de comérsela. Este es un macho. Lo sé porque tiene 2 puntitos negros en el ala. Esos le sirven para guardar un perfume para atraer a las hembras. Entre febrero y marzo, cuando empieza a hacer calor, las mariposas se aparean. Luego vuelan de regreso hasta la tierra de sus ancestros, en Estados Unidos y Canadá.